None we izi nkoni wagiye wari uzi ko bazimpereye Nagira iki? ngo ni imyaka waciye. Oya, namugajwe n'amasoro toma igihe bandasa ndahumye mbona ivyezero, urabona ko nigendera. Ndayibuka ivyibukiro nivyo vyananiye. Ivyibukiro vy'ubuninahazwa ntavyo nzi, ngwaye n'ibintu nimomagura, ndubona ko nateretse nzare buyengero ndamwibu. Ico wokora ni ukumpa nk'uduhera dukwiye ikibanza cy'inzu, nkajya kuraba aho ngura ikibanza cy'inzu. Ntewe njye kwigishwa iyo njye narayeguye narayegeje ngwego niko umwarimu yambariye, hanyuma ndamukundira. Ndamukundiye rero aca ndamwigishijwe indwi 2. Umugabo wawe nyene? Ngo mbone nicyo mvuga. Iki kigo kirafata amajwi kugira abavyumve. Yego. Hanyuma rero ndagenda hano nigishijwe indwi 2, ndamubwira: yewe, jewe sinzota kurima ngo nguma nja ndigishwa rwanje narabihejeje, genda. Ariko ntitwanditswe. Oya. Twabanye Twarashimanye uko nyene. Hanyuma urazi ko umukobwa kare yavuga ati: genda ubaze abavyeyi, jewe ntacyo nashobora kukubwira, sinigaba. Aragenda rero arahereza aba, nkunda no kwibagira kubera nagaburiwe na benshi. Hanyuma rero aca aragenda arayaga n'abavyeyi. Ayaze rero baramwemerera, arababwira ingorane yaciyemwo n'ingorane afise, ati: none ndi mu nzu ndetswe na nyogokuru, singira n'agashi kanje. Ivyo barabimwemerera, barabibasaba. Hanyuma rero hageze mu gihe ngo genda uzanire ibi n'ibi n'ibi, emwe bakwa na make muri Nyagira yikoreye 1300. Yari menshi. Wari ufise imyaka ingahe? 18, nari mfise 18. Kera ubu ufise imyaka ingahe? Ubu mfise 100. Ukwije 100? Yego. Ubu ufise imyaka 100? Yego. Urumva yuko Imana ikikuzigamye. Iracyanzigamye, mugabo amaso nshigaje iminsi mike ko mbona. Hasigaye iminsi ingahe? Aha ndiko ndakubona ivyezeri. Yego. Hasigaye nk'iminsi ingana iki kugira amaso ahure? Kugira amaso ahume, ndahumye mbona ivyezeri, urabona ko nigendera. Haraheza imyaka 3. Ufise abuzukuru bangahe? Abuzukuru babuze icyo bamarira, ndabafise. Ni bangahe? Mfise kwanza abanyina b'abuzukuru, mfise batatu. Abo batatu nkundwa n'umwe, niwe yasize mu bana biwe ngo anderane n'abana biwe, akaba ari umwana w'umuhererezi. Ngo mama yaramfashe neza, aranjyana ubugura, nanjye sinzomurya ashaje. Rero no ku bagabo, urumva abagabo nabo bamujyana bagiye aca yahukana, agaca agaruka mu nzu, n'ubu turacyari kumwe. Hanyuma None wubahe? Bajya muri Sokarite. Muri Sokarite? Eh. Uhabaye igihe kingana iki? Imyaka 3. Uhabaye imyaka 3? Nabanje kuba hajya ku Muswahili ku gihe 15. Niho namaze imyaka myinshi cyane. Narahamaze nk'imyaka 40. Ego, usengera hajya mu Gatunguru? Eh. Ego, ishapure, turaba ishapure wayironse ryari? Ino shapure uyimaranye igihe kingana iki ino shapure? Ndayimaranye imyaka ngira ngo 8, iyi iraramba ntera vuba. Irara si zimwe zaka mw'ijoro? Oya, sindi yaka, mugabo nicaye uka nicaye umuntu afise amaso urambona aho nicaye kubera iyi shapure. Ego, uracibuka kuyisoma? Ndayibuka, ivyibukiro nivyo vyananiye. Ivyibukiro vy'ubuninahazwa ntavyo nzi, ivy'amagorwa ntavyo nzi, nzi bijya vy'intuze vy'ubunezereza. Vy'ubunezero. Nivyo nzi neza, nivyo vyanandoyemwo. Nayo ibindi ndagerageza kugira ntoremo na kimwe bikananira, mpita numva ingwemu ibwiye ngo nta kundi ko wafashe igice kimwe, nta kundi bifata uko, ibindi navyo uzoza urabivuga uri mu bandi. Bavuga ivyibukiro witabira. Kazi muzi ishapure kuyisoma nta kindi. Ishapure urazi kuyisoma kandi urakunda Yezu. Yego. Umuvyeyi Bikira Mariya bibi umubwiye iki we? Bikira Mariya ndamubwiye, ndamushimira ibikorwa yankoreye ni byiza cyane. Inde? Bikira Mariya ibyiza yankoreye ni byiza cyane, kandi ko nari byiza. Yarandeze arankinga amabwa yose. Urabona kuva nkura, kuva mu bwana, navuye mu bwana ngowe ibintu biza binca ko Bikira Mariya tijya hiyo, ibindi bica binca ko Bikira Mariya tijya hiyo. Yego n'ubu nibona ejo naraje ndano navuye nzandushe ndaryama ndasinzira. Hanyuma rero namba kagashitani kageze kati reka rero ndagahane ngwaye n'ibintu nimomagura. Ndubona ko nateretse nzare nkimomagura aha hose nkarandura, Rero aho mbereje kubyiyumvira aho ngirira ni shitani mfatwa n'agatiro ndandasinzira. Nikanguye isana urarya ko gusenga yansitse. Mugabo nta cyabujije navyose ndambara uturato ndasohoka ndagenda. Nasanze patiri yahejeje gusigura ajya ku Bafaransa. Aho mba naho ndi muri sokarite niyo ngeze. Ubana nande none muri sokarite? Mbana nande abo dusangiye inzu. Ndabana n'abana bane, harimo na nyina wiwe wa gatanu. Nabuzukuru mu nabuzukuru. None utuzi baratukuvomera neza? Amazi baramvomera, mfise abakobwa babiri n'abato bato batatu. Bobo mu gataco barakora. Yego simvoma nta n'ikintu nkora, n'umucanwa sinshana n'amasahani sinoza. Urumva ku kibanza cy'uyo mukobwa wanje, kandi n'umuhererezi mugabo wumva yararuse bakuru biwe kungunda cyane. Yaragize neza. Kwa Buyengero uramwibuka Buyengero? Buyengero ndamwibu. Waramukunda Buyengero? Yo namukunda cyane. Yarakunda abagowe. We na Toma. Toma igihe bandasa. Barakurashe. Yo agashamba rakaranyegeza. None we izi nkoni wagira waruzi ko bazimbereye. Ngo ni imyaka waciye. Oya. Namugajwe n'amasoro. Urabona zahereye aha ziratema inyama yose irakoroka igufa risigara hejuru. None yagize niwe yanjana ku kwigororero kuri wa Karede. Yanjana mu muduga kongera kangarukana. Yego rwose. Hanyuma ndamwiganira nti jewe Toma jewe simbona. Aranjana no muri wa Karede kundonderera amandu z'amarinete. Ndashira ko biranga. Cyane kuko ubu rero waramaze kwiyakira. Ubu rero nariyakiriye, narizeye Imana. Ariko naho ntazi gusenga ibyo mvuga byose ndibaza ko byakirwa kujya biri. Imana iragutahurira ko. Yego. Kandi iragukunda. Yego. Iki nk'abantu bari kugukurikirana ku Mana ni iki bokora ku Mana? Icyo bokora. Icyo bokora. Nukumpa nk'uduhera dukwiye ikibanza cy'inzu. Nkajya kuraba aho ngura ikibanza cy'inzu nkareka kuriha. Nanone ndiha ayo ntabukiye ngenda mu ibarabara. Ahandi umusezi w'akatwa warigeze no kumfata baramfunga. Yego hajya kwicabi. Baramfunze bamata indwi zitatu. Uri mugasho? Ndi mugasho. Bakangorora ngo mve hasi. Ngakongatarira mu gakinga. Gakonga n'ubu ndagafise. Ariko aho nshobora gushikana amaguru ndagenda. Yego. Nk'ubu waruvuye he? Nk'ubu unye bajya zigashingwa miryango zo kwa Buyengero. Bari banjanye kumpa uduharage. Hanyuma rero none utwikorera nawe yadushikanye muhira. Nije nsigaye ndatembagara mu ibarabara. Yego. Reka ndagushimire urakoze ku kiyago tugiraniye. Yego. Yego. Uze kunywa agasukari. Yego mwe murakoze. Imana ibaroranirize mu byanyu no mu banyu, ibahe n'abagenzi bashyika ku mutima, atari bamwe b'ibihendekere. Kandi bariho. Ego bariho. Ugume mukundana n'abagenzi imbaga gushika gupfa kwanyu. Urabona ko shitani yigeze gutambama ngo inteshe imbumbero, n'ubu yarayintesheje, ariko nja gusenga nkavayo ngaca nja kuyerera amahera kugira sindarusa, kugira abo bana ntibararusa, kugira n'uyonye byagoye akanshira mu bana ntararusa. Urakoze cyane bi, kandi urakoze gushima. Yego ndashimye rwose, ndishimirije n'Imana nazindutse gusenga ndibatira nshimiye. Bayi rero bi. Yego.